Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maro mu. Soninko, aro soninko xanne mukanu. Dinden xonu, dinde xoren xanu. Tuwanan coxu, tuwana xoren coxu. Xaranmoxo coxu, xaranmoxo nin xaranmoxo soxu. Geli o ga muku nanti Cheikh Abdallah Ba, Cheikh Abdallah Ba. Moy mega wala, mora ga saga salli misiri bani nga Malikisi. Maga tinna nga Cheikh Moussa Toranti nam. Man nanga nter din ke kan. Ha, ari yagu ne, nti min gara wori. Ati lingor de. Buwa Mari Jallo. Ay baka har berendu Buwa Mari daga a kota imando serebe. Kendo len kina xa, xana xo ŋodo naxa, xana xo ŋado duna mancu naxa, na so a tuwa ko be gara sanki. Na fata minu ŋutu kamuwa, na giyaro fata minu tuwa ko. Ablaye Bani, Shurdani, duna tuwa non cogere meni, Alla gere drapeau ŋutu na ra kitenga, a kuti di wutuwa, ma wotari noxondi. Fode Buna Ba Dibake, haya lagare Drame Dibake, soxu, ando gaccamu soxu, an bogo ya xonga, xodanga dome, na tuguti, an kitabu be angari debari, xeyen kitabu, arangara kasetini be debari, geliga 79, na lawara kasetini cankire, ma duna gangiri, an keɲan coxu, an cefe xanne, an giya, soro ɲaxeŋe. Tuwaxu, ana fangani kebe, Ablaye Ba, ande soron, ande jaharu ndeberi Alla ra. Tan ɲimme, tan ɲonki. Ma kallenga kitana, Cheikh Abdallahi, o duwa jawara suda. Na kitabu ku xara, Fode Madiba Malado Ba maxa, ke na kita. Yabo. 62, nan daga Paris, na kitabu ku ɲama nan daga Paris. 64, nan giri Paris, nan daga Misra, jana hasara, na madrasa be ame ganta dunayi. Nan daga xarano. A ga sino fili sikiɲana, are concours ndeberi me firinde, dingira ino nga, keme sere gana me futu da batenga, soro kergi tumi ani kitana, ande ke xa kitana premier ngano. 74, yampa maxa, iti tuwaxunte xempene, xa ke wasi Cheikh Abdallah, a yille kati Afrique, na lo École Normale Supérieure, Dakaro, ay professeur a xara, 78, Allah kun xa diplôme nun kinai. A gara conférence ni be deberi, nke gara conférence fana be, nke gara kebe wori. Kenya Dakaro ya 79. A ga sene faren ci ci ran kamma. Kendo lenki naxa Abdoulaye Ba. Lemunu ngana girindi, Allah a gilliya. Xirsu ngana girindi, a gilliya. Allah ga nan pamaxa. Allah ga nan nema. Ando xaranŋundi. Ando lemunu ɲonto, ina daga xara Arabu ɲamane. Ando sakundi, Arabu ɲamane xaranŋe. Sedi Bapulo, Gesere Musa Togolari, Allah ga nan pamaxa, o duwa jawara suda, o duwa bakundan konda, o duwa saxolan konda, o duwa koytalan konda, o duwa dramaninda, o duwa duna mamban cura. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Allah ga nan nema. Allah ga nan nema. Sedi Ba, ando gaccamu soxo. Angarti kebe annan kollen paga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.